honum helgina fer fram nýja nýju öðruvísi útiháttíð getum við sagt en hún ber nafnið Sagafest fer fram á Stokkseyrarseli í Árborg og þau eru hérna komin til mín Sigríður Bylgja frá Landvernd og Þórólfur frá Stokkseyrarseli og ja komið þið sæl og blessuð og velkomin Blessaður, takk fyrir að taka mátu okkur Já, bara gaman að fá okkur heimsókn Alltaf gaman að fá gott fólk í heimsókn Þið ætlaði að segja mér aðeins frá þessari hátíð Sagafest, ný tegunda útiháttíð sögðu þið áðan Hvernig mynduð þið svona útskýra það fyrir leikmanni eins og mér Sagafest ný að því leitinu til að þetta svona þáttöku meðari útiháttíð heldur en þekkst hefur kannski Íslandi en kannski skrítið að segja það að hún sétt meira þáttöku miðuð auðvitað tekum að þátt í útiháttíð þegar maður fer á hana já, já. En það sem við viljum að bjóða upp að sem öðruvísi Sagafest að við erum semst með námskeið þar sem að fólk getur farið og lært ýmislegt nýtt og já, svona með öðruvísi áherslu heldur en hefur verið því við leggjum mikla áherslu á sjálfbarni og umhverfismál og tengingu hvert við annað, eða gertir tengist hvert hver öðrum já. Og náttúrunni og gera það í gegnum samstarfi listamenn sem munu sjá þessi námskeið á hátíðinni. Já, og listamenn eru einmitt já, yfirleitt frekar innblásnir af náttúrun og hlutum í kringum sig og það svona já, bara að fara að smita út frá sér? Já, við trúum því. Sagafest búin að vera í miklu samstarfi við innlenda og erlenda listamenn. Já. Þar sem að við erum að sjá þetta bara algjörlega málið. Þetta bara, þetta gerist bara eitthvað neginn. Þegar maður gefur sér listamanninum ávald, fylgir honum í sinni listsköpun, þá náður að draga fram eitthvað svona lítinn Já, lítið fræ sem að leiði til mikilla breytinga ef við getum Já, getur ekki sagt að þeir bara finni innri listamanninn með öllum með hinum. Jú, algjörlega. Því að það býr líklegast listamaður í okkur öllum. Já, við höfum öll teiknað Óla Prika eitthvað tíma á blað, myndi ég halda það. Já, nokkulega. En hérna, já, hugmyndin af Sagafest, hvar kviknaði hún eða og hvenar og já, hverjum þetta að kenna? Sko, það öll að kenna okkar, eða framkvæmta stjórnum okkar, Scott Sikioka. Já. Hann frá Hawaii og fór til Jórdaníu eitthvað cirka ári síðan mm-hmm. og var þar að rappa með að innfætum, ættum við að segja. Já, Beduín hirðingum í Jórdaníu. Og fékk þá eitthvað neð þessa köllin og fór inn í hótelherbergið sitt, googlaði storytelling og fireplace, eitthvað fleira. Já. Ísland kom fyrst upp, flutti hérna fyrir cirka 7 mánuðum, að læra íslensku og ætla að halda þetta tónlistafestival. Já, þetta var sem sagt pælingin hans að þetta getur við sagt að þetta sé hugmynd frá Jórdaníu. Já, raunni. Eða hún var allavega til þar. Já. En Scott trúir rosalega mikið, hann var sem stanna með Beduín hirðingum sem að leggja rosalega mikið áherslu á sögu og sögu hefðir. Já. Og Scott fór og sló þarna upp á netinu og náttúrulega sögur okkar Íslendinga sögunar og það ríkir mjög mikil sakna hefð á Íslandi. Já, það eitt af því sem við erum fræg fyrir einmitt. Akkurat. Þannig að það var eiginlega það sem að leiddi hann til Íslands og hann bara ákvað að koma hingað og búa til listahátíð sem myndi tengja fólk saman með áherslu á sagnahefð þannig að með því að ég myndi deila minni sögu með þér Já. Og þú þinni sögu með mér það myndi hafa rosalega mikil áhrif á okkur bæði og þegar við erum síðan með listamenn sem að tekur söguna og breytir henni kannski í dansverk eða einhvers konar gjörning Já. Þá erum við búin að tengjast alveg rosalega mikið Já, þá búið að búa til helling úr tveimur sögum akkurat. Í rauninni Akkurat. Og ekki einu sinni, ekki endilega bíómynd, heldur bara hvað sem er. Já. Eitthvað sköpunarverk. Já. Það finnum við bara eftir hvaða listamaður það sem maður velur sér að fara á námskeið til á Sagafest. Já, þeir eru nokkrir, getum við sagt. Þið voruð að tala hérna svona að það væri listamanns búseta þarna einhver núna í gangi. Það væri alveg fjöldin allur af listamönnum að já, vinna með fólki á svæðinu, grunnskólabörnum og bara... Já, þeim sem að hafa áhuga það ekki. Já, já, það eru 12 listamenn núna staðsettir á Bakka Hostel og já, þeir allavega eru frá 12 löndum og ég mismelta mig, þeir eru eitthvað 14. 14 frá 12 löndum, já, það nákvæmlega, nákvæmlega. Munar ekki nema tveimur. Já, já, en já, og þeir eru að skapa eitthvað með listamönnum frá svæðinu og eins og þú sagðir með skólabörnum frá skólanum meira bak Stokkseyri Já. Og ég held að það myndi taka opnum örmum fyrir öllum sem eru áhugaverðir Já. Nei,
hafa áhuga fyrir þessu. Akkurat. Og hérna það svona ekki, það, myndið þið segja að það væri svona kannski tilgangurinn með hátíðinni fyrir utan það að hafa bara gaman að finna sjálfan sig. Nákvæmlega. Nokkurn veginn. Já, finna sjálfa sig og finnast maður tengjast öðrum, ná tengingu við Já. Aðra og náttúruna, kannski á einhverju svona dýpra leveli ef við má sletta. Já. Og við viljum heila stuðla að bara jákvæðan breytingum í heiminum. Já. Ekki bara á Íslandi eða bara á Suðurlandi. Heldur bara virkilega að þetta verði til breytinga, jákvæðar breytinga og bara smiti út frá sér. Akkurat. Nú þetta haldið á bænum Stokkseyrarseli, rétt hjá Stokkseyri. Svona af hverju var sá bær valin? Af hverju var þann fyrir valin? Já, það var bara eiginlega sammeilin ákvörðum sem var tekin. Ok. Það var svona tengdist nokkrum veginn sagnaðinu og við erum opin fyrir svo. Þetta Jú. Frábær gjörningur sem og við náttúrulega erum að opna svo æði líka. Þetta Nákvæmlega. Já, Suðurlandið, fallegasti staður á Jarðríki. Mm-hmm. Það ekki? Svo sér maður fjallahringin á góðum degi allstæðar í kring. Já. Út á sjó. Já, það líka verið að vinna að umhverfismálum á Stokkseyrarseli þar sem þau eru að vinna mjög ötulega að hérna, endurheimt votlendis á svæðinu. Okay. En það hægt að kolefnisjafna rosalega mikið með því að fylla upp í skurði og endurheimta votlendi vegna þessa einstaka lífríki sem að þar þrýfst. Já. Og hérna, hún Ragnhildur á Stokkseyrarseli, hún einmitt vistfræðingur. Já. Og hefur skrifað mikið þetta, hún ekki doktor í vistfræði. Jú. Já, og þau bara sýndi þá að sönnu þau höfðu mjög mikinn áhuga því að taka upp svona sjálf bara hátíð og taka þátt í þessu alveg frá fyrsta degi og þau eru sko það verið að vinna þvílitt verk þannig niður frá núna fólk trúiði ekki fyrir að það kemur staðin og sér Já. Það verið að byggja svið og leggja vegi og ég veit ekki hvað ekki verið að gera. Já, fyrir þá sem ekki kannski geta akkurat gett sér ferð þarna niður eftir að skoða þetta, þá mæli ég með því kikið inn á Sagafest Facebook síðu Sagafest því að þar brota myndum af því sem að verið að gera þarna. Það já, verið að smíða þarna svið sem að lítur út eins og kúla. Já, þetta heitir Geodesic Dome á ensku. Ok. Og mjög erfitt að þýða yfir íslensku, kannski svona kvelving eiginlega. Já, kvöldum þetta bara kvelvinguna. Kvelvingin á Stokkseyrarseli og hún mun hýsa alveg fjöldan allan af flottum listamönnum. Flott tónlistaratriði sem að mæta þarna á svæðið. Mm-hmm. Ilja, til dæmis, Lord Pussywhip, Artist Dead og Víos og eitthvað sem nefnt. Þeir eru svona, og CCA. Þeir eru bönd sem að, og listamenn sem að hafa verið að gera það talsvert gott og það hlýtur að gefa þessu svona byrjandi báða vangi að fá þessi nöfn en mitt í kleiðilega taka þátt í hátíðin, er það ekki, því að, Nákvæmlega. Já. Þetta er svona byrjunin og það frábært að hafa svona frábær bönd. Já. Við fundum það líka til bara nánast hvaða banda sem við leituðum. Þá voru allir mjög spennti fyrir þessu og tilbúnir að koma. Já. En síðan bara eins og gengur og gerist þá er búið að bóka stórbönd mjög snemma. Já. En við vitum að fyrir næsta ár, því að Sagafest verður ekki bara haldið ár, þetta eitthvað sem á að vera áframhaldandi. Já. Þá eru stór nöfn sem að eru búin að sína áhuga og meira segja eitt mjög stórt erlend nafn Já. Sem að við náttúrulega megum ekkert upplýsa strax. En þetta er alltaf mjög spennandi það sem að ég framundan og verður þess sem að kemur í kjölfa Sagafest 2015. Já, þannig að þetta er allt í vinslu og þetta fer bara stækkandi. Algjörlega. Já, hvenær ætlið þið svo að hefja hátíðina formlega? Hátíðin, hún hefst formulega eitthvað í kringum 12 á laugardaginn. Eitthvað í kringum 12 á laugardaginn, Já. Bara Það er ágætt að fólk grétin. Komu svæði klukkan 12 Já. Og klukkan 1 þá byrjar svona opnunar hugleiðsla. Já. Það verður hugleiðsla kennari sem að leiðir okkur í gegnum bara öndun og ja, leiðir okkur í gegnum hugleiðsluna og hún gerir það alveg á hreint magnaðarhátt. Hún gerir það með okkur á Sagasummit og síðan bara byrja fjörið með tónlist og námskeiðum og öllu því sem fylgir Sagafest. Já, minna einmitt sérstaklega á já, sýninguna frá grunnskólabönnunum þarna á svæðinu í samvinnu við listamennina og já, ég ætla bara að segja gangi ykkur einstaklega vel helgina og hlakka til að fylgjast með þessu og vonandi þetta bara eitthvað sem komið til að vera. Ég hef ekki ákveða það hér og nú. Jú, svo sannlega, bara fyrir Suðurland allt saman, þá viljum við bara Sagafest verði þeirra hátíð og við gerum þetta saman. Svo viljum við bara hvetja fólk til að kynna sér betur dagskrána á sagafest.is og kaupa sér miða á miða.is. Að sjálfsögðu og ég verið að sjá það að það er eitthvað ákaflega takmarka magn sem eftir af miðum þannig að bara fara núna.
Takk upp snjallsíman og farin á miði.is Sigríður Bylgja og Þórólfur, takk kærlega fyrir spjallið. Takk. Takk fyrir þess.